Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Arkanor báiyain, bála asó né? Te aziya añára foila cúrur mazé báfa sinta gorim de. Añárar Bormar bútore Ruáingga asé de ítara. Bout zone bout dóilla héndilla discuss gorér YouTube or mazé, oinno oinno platform or mazé. Te añára aziya ítarar hotá hoiyum. Kiyólla hoilé añárattú lazimi, zoruri ítarar hotá hoón. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé báiyain ókkol asé de, hítara keéngorí zindigi gorér, ítara hondilla muckil hálator mazé asé. Añára foila cúrur mazé yían saiyum. Zeéñtte añára buddí añárattún akol óiye, añárattún húñc óiye, Arkanor zobinor mazé aiccílam de thaimor mazé Bormar sorkare añára Ruáingga koumoré ítara zendilla hoó, endilla nogoillé, endilla sáñza dito, zulum goittó, ferecani goittó. Nanan dhoilla sáñza hítara Ruáinggar uore dito. Azab ókkol musallot goittó. Yíayo same to same endilla Mondhúr mazé asé de manúic inor uore endilla azab asé. Mogor héçe bútore 80% foijjonto manúic Mog bagirikká agelóti óigiyoi. 80%, 85% eddúr foijjonto manúic. Kessú manúic Mog bagiye hoó de yían nogoré de tolla hítararé dóri dóri ziyól mari sáñza ókkol de. Mog bagiye ziyán hoó, yían nogoré de tolla. Te ela, añárar media ókkole, añárar koumor news hóbor ma hoó de ítara nanan dhoilla gorí óre hoó. Te aññí buzídde Arkanor zobinor mazé moóic asé de iín beggún Mog bagirikká. Onora hondilla buzór, onora hoi faribá. Aññí yar age video mazé hoiyí, 76 mazé prai manúic beggún Mog bagirikká. Bicí deri ór. Zeéñtte 76 e foila cúrur mazé hámla goijjé, zeéñtte lóti beggún Mog bagi ma urut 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 Ruáingga golodde. Mamra mazé, ikká fattór gillar ikká, zeto dhoilla zaga asé, beggúnor mazé agelóti zedún manúic asé, beggún Mog bagi ma cámil óigiyoi, Mog bagi ma goli giyoi. Ebbe hom mazé Mog bagi zedún no, hédun Ruáingga musolman Arkanor zobinor mazé Mog bagi mazé goillé, añár nozoror mazé. Bana Busidongottú 7000 or uore goillé hoór. Ela Mongdhuttún 5-6 házar yar age goillé. Ehóno baijja baijja ere golar. Hodún óibo? Endilla óile beci manúic. Aññí buzídde, uggúa duwá manúic no. Biccác goró. Añára Ruáinggar zedún átiyar dóijje de guruf asé, beggún dola goillé. Bana Mongdhu Busidongor mazé zedún fous banaiyé, Ruáinggar fous. Ruáinggar fuaindóttu zedún átiyar asé, édun átiyar háramo nái, Allar kosom nái. Mui song gorí hoi fari. Añára Ruáinggar baár decór mazé, refugee mazé, RSO asé, ze honó dhoilla guruf asé, iínottún beggúnottú milaiyóre Mongdhu Busidong ma Ruáinggattú átiyar asé de edún nái. Za aññí zeddúr buzí faijjí, aññí zeddúr zani faijjí, onora hondilla buzá aññí hoi no fari. Tétolla hoómodde zeéñtte furikkare hótom goijjé, thaim ibár mazé yó game ibá play goijjíl, yíayo same to same ibá play gorédde. Zeéñtte Ruáingga mozbut óito saá, éeñtte Mog bagiye, Moge, Bormar sorkare noiya goríyore Ruáinggar bútottún ducmon toiyar gorí féle. Mani tuáñrare añára hók diyum, tuáñra átiyar lo, lorai goró. Toi Ruáinggar fuain ín moidan hoó de yían siné, zobin hoó de yían siné, zaga hoó de yían siné. Ruáinggar fuain ín hoilla expert óibo, Ruáinggare mari biccór mazé bicí expert óibo. Tólla hoómodde, aññí zettóran buzír, Mongdhure azad zodi gorá forer hoilé Ruáinggar fousottún, Ruáinggar átiyar dóijje de guruf ziín asé ínottún bicí muckil óibo. Zeddúr yar age asan óito, héddúr ehón asan noóibo. Aññí endilla goru saradde fua uggúa loiyóre kol maijjí, íte añáre fistol dahé. Ki dahé de? Fistol dahé. Ó mui taajjub ói giyum boi. Gudá gorédde moóic uggúare kol maijjí. Íbiye fistol dahé, AK-47 dahé. Hom ziníc falla añáre en hoódde. Ítarar guñça fañssán femilir mazé 10 zon manúic nái. Ítarattú átiyar asé de 30 or uore. AK-47 asé, raifol asé, baade 9 mm pistol asé. YWZ sodori goittó zade Bormat ba refugee camp-ottu hodún manúic, Éilla bout manúic mari mari aró félai diyé de asé hoódde. Ítara. Kiyólla? Óde dite Rohingya, YTL ot lagiyé dite. Kiyólla iín goré de? Endilla thiañ foicár mamala loiyóre no bonilé, dhaic gorí guli mari hótom gorí diyé. Rohingyare Rohingya maitté no fare. Etolla hoódde, age zeddúr asan accíl, ehón eddúr asan no óibo. Age zeddúr Moge noiya noiya aiyóre hámla gorí military dár goittó ottór mazé, ficóttu zodi óre añárar freedom fighter ókkole hámla goittó buli óre, fúañti fúañti Mog etodine Monduttú zaito ói. Mogor Mondur mazé ehón Rohingyar fuain ziín asé, híin Mog bagir mazé góliyóre beggún átiyar dóri félaiye. No dórodde iínoré baijja baijja ere dórabar. No zadde iínoré baijja baijja ere loizar. Ela báfi sói. Tetolla hoódde zibá giya muloi, muloi hoóde né? Ó, muloi musítta. Muloi, muloi hoó ere YouTuber ókkole, muloi musítta bóle, muloiya musítta. Te muloiya musíttaye maincóre ziyán dawot der hoór, yían sóiyi. Tuáñra izzot sáite cúndor gorí sóro fore agottú bare átiyar dóro gái, noóile ficóttu muckil óibo. Héen hoódde yían hotá sóiyi. Iín aijja hoódde no mole musíttaye, bicí deri ór. Manúic ókkol goladde. Rohingya dongóttu uggúa maincé kol maijjé añár cíkkar mazé, Rohingya dongór mazé asé dé manúic. Híbaye hoódde, tuáñra beggúne Mog bagiré eçé gólogói, átiyar dórogói. Mui taajjub goijjí. 76 membaror fua uggúa añáre eçé ham goittó. Íte yó báiyoré hoódde, e beça, eto tension gorós, átiyar dóri boi ták, átiyar uggúa loiyóre. Eto Rohingya Mohingya gorá no forer, en hoódde. Te héndilla añár nozoror mazé añí bicí éilla flop faiyí de asé. Ar uggúa añárar fuañijja fua, ere Malaysia mazé táke bicí deri ór añárar fuañijja. Héndilla yíanoré Rohingya dong no falla, Rohingya dongor dháktu. Yíanoré ki hoó de yá? Ferampuru hoó de falla. Ferampurur mazé bicí deri ór. Moge noiya noiya hámla gorédde. Mog bagir mazé beggún cámil ói zagói yían hoór. Tui nizor nizor family re baad di cúttu asé de héndilla, héndilla Mog bagir mazé gólibolla hoór. Te hére añára tuáñra ki goríyum? Mog bagir mazé gólile íte hono musolmanottú hono Mogor dórmo zar goiddé noó. Mogor, íte Mogor sáñt dedde. Mogor sáñt diyóre íte éçe táito saádde. Éçe táiyore héntu WI códori goittó saádde. Tablet códori goittó saádde. Rohingyaye félai aigiyé de doulot iín háito saádde. Doulot iín kobza goittó saádde. Buzí faijjó né? Eçé main moksod óilde Rohingyar ekkán vision asé, ziyánor nam doulot. Añára gura Rohingyattu ekkán vision asé. Ar vision no, doulot vision. Buzó né? Rohingyar moksod, Rohingyar dilor hotá, Allah behétor zane, beggúnor nozoror mazé doulot. Sirif doulot. Buzó né? Doulote doulot. Rohingyar nozoror mazé bana ki? Sirif doulot. Ze hono decót zouk, doulotolla zadde, foicálla zadde, thiañlla zadde. Arkanor zobinor mazé basi táibolla kucíc gorouk, doulotolla basi táibolla kucíc gorouk. Iman basaibólla no. Manúice hoóde, aññí fúinni di, endilla boóut maincé golot hotá ókkol golot midiyar mazé, oinno oinno decór midiyar mazé hoiyé de fúinno, añára iman basaitó aigí. Enkor. Iman basaitó aiccé de bóli. Iman basaitó aiccé de íte honódin mosídot zaiyóre uggúa sóida addó no de. Endilla live sóke dekkí de. Tui hozone projector mazé ham gorédde, buildingot ham gorédde, ki ki ham gorédde, hozone nomás foré. Iman basaitó aiccó de niki tuáñra? Fet basaitó aiccó de en hoiyó. Acá gorí buzí faribá, aññí lamba kaháni hoitó no sair. Toi ehón aiyí main targetor mazé. E freedom fighter ókkole átiyar dóijje de Mondur mazé asé de moóic ínoré, itará pablikore no maribó enkor. Pablike itarare maribólla guli loiyóre somoi táikke rasta rasta. Yíanor mazé onora hoó faisala hondilla gorá foribó. Etolla hoómodde afsus gorí hoóir aññí, añárar freedom fighter hoódde inottú politic buzé de manúic bicí hom. Siyasot aiyar age yó ziín añárar átiyar dóijjille zonom zonomor sáñti ókkol mori giyói, koum ókkol añárar koume átiyar dóijjil, iínor bútore yó siyasotor komzuri accíl, political komzuri accíl. Ar endilla nizor koumoré biccác goittó, nizor koumoré bái buli mone goittó. Etolla ítara hótom óigiyoi. An korib añí buzíddi, ítara yó ítararé bái buli mone gorér, Mondhut asé din dinoré, bái buli mone gorér de híyanolla buli ítara aga bicí gol háibo de yían dahá zar. Ítararé dóra dibo, ítararé maribo, ítararé zaga bozaga zai zaiyóre attack goribo, ín goribo de Rohingyar fuainde. Acá gorí tuáñra buzí faribá. Ki RSO group buli group ibáye mor buzor mazé larái no goribo. Tuáñra ki hoó, yían onora añáre juab diyo. Ó juab dibolla comment box añí bon gorí rakí, keéngorí juab diba? Acá gorí onora endilla discuss goriba, dous Habib loiyóre mili miliyóre RSO ye larái goribo né, en hoiyóre fusár asár goriba. Mui zeddúr information faiyóm, zeddúr mor bútore jankari asé, RSO hoódde ibáye yar age Mog bagille milibólla sail de thaim ibár mazé hítara, RSO ye buijjé de ibá uggúa dhoóñr uggúa takotwar uggúa Mog bagi, ítarar loi miliyóre zodi añára zodi héçe zailé, añárar ducmonoré añára hótom gorí faijjúm, ya añára zaiyóre héçe ekkán platform or mazé zaga faiyúm. Ducmon hoilé ítarar bái uggúa mura bútore asé de ibá, yar baade zaga yíanor mazé Rohingyar nomaindegi goríbolla añí yar age beci beci video ma hoiyí. Nomaindegi goríbolla endilla ki faibo hoiyé, seat faibo hoiyé, seat faibo buliyóre acá goríyóre híkka zaito saildé. Te tolla RSO tuáñra en zagar mazé lot faiba, ze zagar mazé thiañr kéla solé, ze zagar mazé foicár kéla solé, héçe tuáñra RSO re hámica lot faiba. Añí zodi mori zailé onora mone rakíba. Añár nozoror mazé RSO ibá añárálla boinné de no. Tuáñlla añálla boinné de no. Ibá boinné de thiañlla. Ibá boinné de game kélalla. Ibá boinné de geopolitics or mazé estemal goríbolla. Rohingyar zobana eggúa aibó de, endilla eggúa zobana aibó, zibár mazé geopolitical game óibo. Rohingyar fighter ókkol, fighter ókkol loi maramari óibo. Thaim ibálla ibá boinné de. Onora dekíba, Arkanor zobinor mura bútore beggúlun ki óibo de? Rokto óibo de, rokto. Lou óibo de, hún bácibo de. Añí hoidde hotá mone rakíba. Ei Mog bagire sáñt diyóre Mondhúr mazé manúic ókkol asé de, héndinore bana baiyé de uddá ni ítara. RSO. Foila refugee camp or mazé uggúa goijjé gul. Ya Mondhúr mazé, Busidongor mazé agagura átiyar dóraiyóre maincóre, ítara aró loi cóo miliyóre, RSO ye cóo mili, ARSA hoddé ibáre hótom goríbo de, onora kiyal gorí monot rakíba. RSO ye untú mari aibó, ítara entú mari zaibo. Aga fice ítara hótom ói zaibo, RSO basi táibo. Ítara Mog bagi abar ficóttu dóriyóre RSO r uddá ni uinore yó hótom gorí dibo. Añí hoiyí de mone rakíba. Iín hodún game kéladde añárar loiyóre. Átiyar dóijje de no. Larái gorédde no. Tará larái goríbolla, decólla átiyar dóriyóre ham goríbolla boinné de no. Añáre dinna uggúa báiye mesal diyé. Ze sissán azar baáre, híyanor mazé tuñí zodi kobza gorí no faillé, héndilla ar uggúa dhoóñr añza mari fare de, héndilla lamba át loiyóre dustidari gora foré, duizone engiri añza maille lot fa, buzí faijjó né? Tetolla hoódde acá gorí onora buzí faribá mor hotágunore. Mui hon idea loi hoiyóm de yían. Ar uggúa zibá refugee camp or mazé, Rohang, United Council of Rohang buli hoiyóre banaiyé, itará yó honó larái gorí dec lobolla boinné de no. Itará yó honó larái gorí dec lobolla banaiyé de no. Itará yó game kélabo de, geopolitics kélabo de. Toi itará mastor ókkol honódin hún dito no zaibo. Bodda bodda alem ulama moloi ókkol iín honódin hún dito no zaibo. Elómdar manúic honódin rokto dito no zaibo. Yían añí hoiyí de mone rakíba. Kiyá hoilé rokto hoóde íba bicí kimoti sis. Zobin hoódde yían, Arkanor zobin hoódde yían bicí kimoti. Tetolla rokto íba cóoce diya no za zobinor mazé. Arkanor zobine cóoce zein leinla rokto no háibo. Cóhid ókkolor rokto há de. Ó, yían ekkán hotá. Cóhid ókkolór rokto nahá zobine. Mogor aññí tuáñráre buzáito saidde, rokto, tuñí faní ek gulóc dháli di saiyó, hái felaibó. Cóhid ókkolór rokto yó mazé tái zaibo sañra banaiyóre, meçiye nahá rokto dóse. Buzí faijjó né? Tétolla hoódde, Arkanor zobine zeilla eilla rokto nogosíbo. Sóiyi mujahid ókkolór rokto gosíbo de aññí buzídde zeddúr, eddúr. Tétolla hoódde, aga fice, Mog bagiye mari mariyóre sáf goríbo, en goríbo, on goríbo, endilla Mog bagir midiyar mazé hoóde ín fúnile taajjub lage, afsús lage. Te acá gorí buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.